Hagapor babaro kidang yele bantek laka mekajing sapriang kajing pang COVID-19 bad danru kibala shim ikilat banyada kumbala batak rak sorkar. Henry kinong shong gejala Meghalaya kelas ngokundet bad ke sorkar jelaru kelas syayong habayo jing tip ekajing dan jangki arteli kilong yeng na kene kenong ba shelong kibala let kajing hawai kentiu kurem hagawe gerzot ke badan gejala asam. Namar kene kajing le sop bad kajing penken gi kendon an jong ke sorkar. Arngut keleyo ekajing pang COVID-19 bat lanang penpriang ya kene kelam hakanong ba. Kene ke kubor kelami eksin kong jong katayo kajing kendo jong ke sorkar ba kelat patai kubor bat ai kubor halor kajing pang COVID-19 hakajela. Hagani kajing ai kubor ke sorkar kelap pentep ba wei brio na shillong ulayo kajing pang na kajing waning ya tho akawe resort belatep kum ka Greenwood Resort hakajela Assam. Habakli benia ekane kajing ja kamtam haba ke sorkar kadangkang ya kajing yerung yami na kawe kajela shakawai pat. Kibor sorkar kelap pentep bagidan sapu wengot kibreu na shillong kiblai lech kane kajing kawai kentep kurem jong ki arngut kibreu ki bana shillong. Kabala long hak ar punyo trek ujeleu bat na pedeng kini arngut kilayo ekajing pang COVID-19. Bat ekilai pundai ngot pat lara shki quarantine center ban kmi ekakot kakya jongki. Kibor sorkar kila syayong habasha kali ba mano ba ajing bet begini kisapu wengot kinda yak hawai kentip kurem syakajela Assam. Haba baro kitip syai bagajela Assam kalamat ekajing syalan shop kabajor hagani kaklam. Kesorkar kini kesni kaklam la satya ban ajubab bat kalapen pawe kajing bam tip AA bakumno gini gibriyo kiyo akalat ban hiar sya Assam. Bat yo ya lat naka corona checkpoint jong kejela ke badan habernihat. Namar kani kajing keli benia kinong thok kubor kalapen bor ke sorkar jela ban wak jing tip ke benia syapang kajing yo olet kini kisau puengot sya Assam bania thok syong kurem. Bat hakani kajing wak jing tip le thok bak office jong deputy commissioner ke East Khasi Hills kala ai kapas tangnya sangut ki brio ke bala apply online da ke ai daw halor ke pang stom bat ban let ying ya thok. Nrai kini ki brio kalapen dan kam baklai kapas bat kilalet hadu sapu wengot. Na pedang gini kisah wengot kat rengut kini na mau prem kat wengot na Bishnupur sangut na Badan Laban saungut na Lower Lachumia arngut na Pentorba uwe na Latmkra bat arngut kidai kinong le anyam Hindu. Na lor kini ke sorkar kelawat rumentai kibriyo kule kendok markemat kini kisah wengot kiberan hakeleng ke jaka jongonong ba shelong. Ke sorkar kala shimru iksenjam ban kangdam ya kiyeng jo kini kinong yatho baru ikikat to kini kidukan kibelelet drung da kini kinong let yeng yatho. Jingja ke baja mentah ni songjungi kalau ke bangi kum kesong ngim dan jitep area uni ubrio kumnu ule sita sipok kajing atho khana para site bar kumnu uban lo ngim tem te de tingi tip de tat onda kalawan gawon juru e bonan simini ubrio ni yang manfaates bolan hinalam ba don postep covid te de halo kata kan re mengir kum kesong sukhya ba kini ki gen baki brio ki let yawan halo ka jong mon hakum gini ki por manta pi ki por kajing e ba te ngalungo kan kumnu gidi gibri kiyo banyak mon balik man le halaka jong mon ba kajing le mon kajuki ka ora ban kajing e yangi kumilong kit kamsnong ka ora kajing e kinong song ki bapli mon menta ayu em bar bom dan jitep e halo kani te kani kajing kabur ru ka ora ru ban jing kali ka ba koi kajing kali dak jing ka ba khra ba kalong kumnu gidi gibri kiyo banyak mon ha ba don ka check gen ang the tira kaja hakani ko dur te ngimtip sakanut kibri kiba la banyak mon hakum kani ko por menta tila da kaja ka sarkar hi ka simkhia kami ni ai ting ketu ni ki bor sarkar bakin cek bakin gum gini ki khana bagum kani ki jingja kanu man ja so sen pan menta bi ki jingya ka bakhra bakin nang so song ni ki man kila man dur mentan duduk kiba duk basuk kibarit kiba uni ubrio wan nang the hadi mol wan nang the uli kundu iki perlong songkai bi perlong ha ko pila wan pi menta pila i hang tu adep sanitizer du jaka hang tu menta kani jaka hang ni wan songkai tukum gini ki berkhoi menta ki bu singi bakhra ba tingim tip so mencu sakat nu menta ki beri bala komun kontak bu uni ubrio menta te kum kesnya kalian ngador basong hirup ni simkhia bai kani bangi nang yai wat hirup dekat tu jate lang bar ke health department kadang pentor ba health center nang te ki asa nang tu kila simkhia ba le te kan ka bar ki banwat ya ka ya kinu ki beri ki ba uni ubrio la don kontang te kani gelu ka jingja kwa pen mat hiru ik bon balang mat ngalong ngi hikai ki no song hang ni ru ba kum gini ki jingja kem nang ratio banang perthu bot nang ni sakman parkani ru kalong ngi jingsteng ya ki tu gilong yeng ma da ka jingle sobha ka jong ki batang sisi kanora ka jin jar ki bon balang ta ki phau si ki banam song hayeng Kesorkar jela kalabatha igi deputy commissioner jong ke East Khasi Hills bat kari bohoi begin penlong ya kajing toket ke babnia ahlo kajing pen ken kendon kini ginong ya thok song kurim na kalian ke office jong ke deputy commissioner ke East Khasi Hills kala thungru kajing toket ahlor kini kajing ja bat kala kli kini kajing toket da magistrate ya bal ai por ban IT ke kai pot ha ka nyu tarik unai tung
Nalor kani ke sarkar kala Shimrai ru bandan kuna shipho point khandai ar lak tengka yakini kinong tho sungkurem kum kajing pen saja ke benengkong. Kani ko kuna ka dai tang na ke benta kajing penduk pensep ban penchong quarantine yakilai pun daingot ke belet jing tho sungkurem ke belong ar hajar shisngi ya uwei na ke benta khat sausngi. Ke sarkar menta kadang ap ka kai pot na ki deputy commissioner ban Shimrai ke beteng yakini kinong pen ken kendon. Ya kabahakin ni ki kendiat sengi keladon ke jingki phalok. Namar kadon katu ka jing bakla na kalian kitu kinong yatho. Ki balik ban yatho syati syapok Guwahati haka arpun yau tarik. Batru ki ba hadin nangta kadon sakatuka kenja reception jong ki haying haka arterik jong uniu benai bamenta. Bat hadin binglayo ya report na baro arngut kini ki deputy commissioners na po nongpo bat na Shillong menne hak review meeting ngila shim ya karai bat karai kolong bengi ai ke direction ya i deputy commissioner Shillong ba inle wood in file ya ka FIR persya ya kini ki sau po wengun ki ba lalek bakla ha kane kakam kata kadai kebenta ka bangi shim ya karai bat nangta ai bakaan kan yat bat ban bishar kat kum ka kendon jokaan. Tenrai de isu yar ngau ngapi ka report ka bngiyo. Namar hasen bengi isu daka pas kabut kalong so special. Lat pi ong bayap ne, lat pi ong badon ka kam yeng ne namar kata kaya thor ka de ka kam yeng. Kanu ka kam ka balada ai ka ba due permission is granted plus utu. Te hakajo ka por ngau pi andi ki wan phai ru. Ki haban follow ya ju. Ba ultimately pihak yan entry point. Empiwan kabut pihak polisi ke karantin. Dia ngau pi kini pro kim don. Baru kini kelas sulong kam kulung kena. Nang ta number 2 tell me mentah santali ke kali pi I permission. Balai mi saupuai. Nang ta ka notification ke transport department ladon. Ke notification ke transport department ke kali kolong tang langut including driver. Babinsong. Lalu pintu ang tami kan no santali kali. You get my point? Te kita ki issue naya debate ang ni. Henry ngong pingi na ka government we are serious, we mean business. But kino nang ni sibat ngau ba what yalakai. Namar kani ngong pi kamday na kamta ka sarkar. Not for the interest of the government, but it is for the interest of each and every citizen, for their safety, for their health. Na tadi kata ka bapulong yang iba ngihapan sim ya kanagaray. Kabalong extreme, I'm so sorry ban ong ye kitu kiba haban ngat hakaan naman ngimla ban lay ARM namar it seems ki shim they took it very lightly kata.